with the truth that truly sets us free, with the light that leads the blind to see. Voice of the word, voice for the good, voice of the hope for you and me, voice of the word, TV. DWTV, an telebisyon nga may misyon. Voice of the World TV. DW Conversations. It's about people. It's about issues. It's about us. DW Conversations. Usa nga katungod, usa nga kinahanglanon. Pag-iristoryahi ta an kinahanglan pag-iristoryahan. DW Conversations. Good morning, everyone. Kumusta kamo, Martes yana nga adlaw? We hope that everyone is okay. And kumusta naman an, ano ini, an aton kagab-i, kakulop, no? If you remember, kakulop early nga ginpakagawas an mga nagtatrabaho, dara, an mga nagtatrabaho in the government offices, dara kay inin, maaram naman kamo iton fourth Monday of September, kada tuig in igindeklarar ini as Kainang Pamilya Mahalaga Day. No, karuyag buot sidngon hini nga at least ginsisiguro nga dida hini nga adlaw inin magkakaharampang iton bug-os nga pamilya, dida naman hiton pangaon. So, suspended yesterday, no? From 3 o'clock para naman, ano ini, para naman matagan hin wada an mga kag-anak, an ira mga anak nga mga estudyante to, you know, have some time together, no? So, kun early nakauli kakulop, pwede hira mag, ano ini, magrusa, dida naman han pagpreparar, no? Pag-andam han ira dinner. Ba? So, asya ini kun nabuburong kamo kakulop, madali nga na, actually, madali kita maligbukan. Kay may-ada naton ginbisita nga opisina at 3 o'clock, no? Maupay na la nga okay lang si ma'am with the 3 o'clock. Kay an iba talaga nga mga empleyado dida naman han opisina, nagpauli na talaga, no? Kay yun na nga, importante adto nga adlaw. Hopefully, na, kuan, nag-serve ini han iya purpose, no? Inin, hopefully nga may-ada hin higayon nga makapag-iristorya naman la, no? Dara kay tinatagan hin higayon, no, nga makapag-urusa naman iton pamilya, no? So, anyway, inin, yesterday, nagkamay-ada kita hin tsansa nga makaistorya hi Ma'am Rothelma Samonte hiton Department of Trade and Industry, no? Kay damo iton ira hini mga buruhaton. Una, they are preparing para naman hiton bahandi, no? Nga, this is a yearly, kuan baga, trade exhibit, no? Yung binubuhat ini on a regional basis, pero aadto ini ha syudad. Sanglit, I think didto ini ha Mega Trade, sa Mega Mall, no? Mega Trade A, ay, ano, kitaa la naton unina. Nag-i-invite ini hira hiton mga Eastern Samareño nga tangkilikon, no, iton mga kuan, igbabaligya didto hiton aton mga micro and small entrepreneurs. May-ada naman hini darudagko na. They do this every year and kuan ini, maupay naman ini nga higayon para naman hiton aton mga gutiay la nga mga nagpapakabuhi, for them to be able to, you know, market their products didto naman hin mas dako nga venue, no? Tapos, iba-iba nga mga tawo, no? Ito nakadto, diri la sugad hiton nga maapi ka hin trade expo dinhi, ini nga mga trade fair, for instance, dinhi la ha Borongan or dinhi ha province of Eastern Samar, ini iba na ini, no? Iba na ini nga venue, aadto ini hiton dako nga syudad, no? But before that, usa gihapon kasi, niyan ha nakalabay nga Friday, nagkamay-ada ini hira hin ceremonial distribution hin mga kuan, ayuda, assistance, no? PPG, it's a post-disaster response, livelihood, seeding and entrepreneurship development program hiton Department of Trade and Industry. Tuyo hini nga maasistiran iton mga tawo nga naapektuhan hin mga kalamidad, sugad man mga former rebels, no? For them to be able to start hin pagpapakabuhi. So, may-ada hini dinhi ha Eastern Samar, sumala pa kan Ma'am Ruth Samonte, mga nagpakakarawat, no? 495 nga yung mga LSP, yung Livelihood Seeding Program, at saka 320 na PPG. So, may-ada hini magkaiba-iba nga mga livelihood package ba nga ginhatag ha iya. For LSP, eto mga existing na ini nga mga pakabuhi, naaayudahan hira if they have the pertinent papers, no? So, if our video, Renzo, is okay, inin, aadi ini an kaparte han aton pakikipag-istorya kan Ma'am Ruth Samonte, mahiunong naman hin hini. These are programs being implemented by the Department of Trade and Industry. Tanan, an mga Estehanon, mga Boronganon, an Department of Trade and Industry, Eastern Samar Provincial Office, nalilipay paghatag hin impormasyon nga nagkaada kita hin distribution hin livelihood kits ngadto dida ha bug-os han Eastern Samar. So, nagtikang ini dida han Friday. Friday, tapos nagpapadayon yana didto. So, an mga staff han Department of Trade and Industry, bala, nagkuan hira, nagburublag kami para mag-distribute, ano. So, ano ini hiya nga programa? Ano, mapakiana kita. An amo ini sinisiring nga LSP NSB. LSP means Livelihood Seeding Program, Negosyo Serbisyo sa Barangay. Usa ini nga programa han DTI nga maghahatag hin huruhaluag nga pag-abot han amon mga serbisyo, ano? Ha pinaagi hin pagpauswag han mga negosyo, ha pinaagi hin paghatag hin serbisyo, hin mga serbisyo han DTI. Ha business man kami, an amon is business development, naghahatag kami hin business advisory, naghahatag kami hin mga impormasyon papano nira mapapauswag an ira mga negosyo. So, amo ini an usa nga component, kasi ini an negosyo serbisyo sa barangay. So, nakadto an akon mga negosyo serbisyo, negosyo center business counselors ha mga iraya nga lugar para una makig-coordinate it aton mga barangay officials nga hira matutdoan gihapon, ngan hin mag-identify hat mga negosyante didto hit ira mga lugar para matagan hin, para hira mahatagan hin impormasyon ano an mga serbisyo nga pwede nira matagamtaman tikang ha Department of Trade and Industry. So, out of hito nga mga amon na mga participants han negosyo serbisyo sa barangay, may-ada kita tungod han limited liwat namon nga budget, inin napili an akon mga negosyo center business counselors hadton mga negosyante nga mga, nga una, may-ada hira business name naman la, kun waray business name, birth permit, municipal permit, barangay permit, kay di man ngatanan it aada ha mga barangay. Aton la nga ma-reach out namon han fifth class, up to fifth class, fourth class municipality an priority hini nga ginhahatag han Department of Trade and Industry kay, kumbaga, para maserbihan adto na adto siring pa nimo laylayan. So, asya ito nga kahuman pagkahatag namon hito nga mga kun ano nga mga advices, kun may-ada nira problema ha ira negosyo or magninegosyo pa la, hain hira makadto, financing, marketing, kun may-ada nira mga produkto, ano, paano nira mai-improve. Saka pa hira tatagan namon, may-ada kami ginpipili, ginse-select. And out of hito nga nag-attender, ano. So, amo iton tatagan namon hin livelihood kits. So, amo iton usa, ano. Tapos, an ikaduha is an sisiring nga PPG. Ano ini nga PPG? Pangkabuhayan sa Pagbangon at Ginhawa or PPG. Ano liwat an baga tinguha hini? An tinguha hini an magkaada hin tagan hin oportunidad adto nagkaapektuhan han mga kalamidad, sugad han bagyo, sunog, tapos ngadto gihap han aton, makahatag kita han aton mga kasangkayan nga nagpaluyo, nga bumalik na ha fold sa government and former rebels. Sanglit hadto nga aton ceremonial turnover didto ha, di ba, ha gymnasium, nahinumdom kamo, Pen ngan Eden. May-ada kami lima didto nga PPG, may-ada lima liwat nga negosyo center, NSB. So, an NSB an mga gudti-gudti nga negosyante. So, amo ini gintagan ini hin bagan starter kits ini nga mga aton mga apektado hiton kalamidad. So, para ha magnegosyo. So, labi na adto an damo an PPG, ano. So, ano an ginhahatag ini namon? So, livelihood kits namon composed of, may-ada kami sinisiring nga sari-sari store package nga an sulod, an usa, kada usa nga beneficiary nakakakuha hin usa ka box nga canned sardines, usa ka box nga 3-in-1 coffee, usa ka box nga instant noodles, usa ka sako nga laundry detergent bar. May-ada liwat kami sinisiring nga bigasan package. Usa, ano ini hiya? Usa ka unit nga weighing scale, ngan duha ka sako nga well milled rice, ano? Tapos, an kitchen tools and equipment para hadton mga baga nagpa-process, usa ka bug-os, usa heavy duty double burner stainless nga gas stove, usa ka piece nga single handle kawali, and then usa ka piece nga kawali gihap, and then kaldero, ngan usa ka set nga pot double handle with lid. Tapos may-ada gihap sinisiring nga fish and meat shop tools. So, amo gihap ito, one piece heavy duty digital weighing scale, usa ka bug-os nga high density polyethylene commercial cutting chopping board, one piece heavy duty bone cleaner, butcher knife, ngan hin one piece sharpening stick, honing steel. And then may-ada liwat para hadton mga barber shop, ngan mga beauticians, usa ka piece nga heavy duty electric hair clipper, cutter or trimmer, one piece heavy duty hair blower, one piece hair cutting and thinning scissors, and one piece hair cutting barber cape with hand holes and one piece razor. So, amo ini an aton mga packages nga ginhatag ha aton mga LSP, NSB nga mga beneficiaries. So, ha katotalan, may-ada kita an sari-sari store ha LSP, may-ada kita 370, karinderya 43, bigasan 29, fish and meat cutting tools 44, ngan hin barber shop siyam. So, a total of 495 nga LSP, NSB beneficiaries. So, this is all over the province. So, adi didi an kada hatag kada munisipyo, ano. And then, ha PPG naman, may-ada kita grocery gihap ngan sari-sari store, we have 255, bigasan 21, ngan hin kitchen tools is 44, for a total of 320 nga mga kits. So, ini nga tanan, an cost han usa is mga 8,000, an LSP and PPG is 10,000. So, per guidelines, asya ito. Gin-bidding ini namon an pag-procure hini para, siyempre, kumbaga, ginbi-bidding talaga per Government Procurement Act kasi, kuan man gud hiya ini, naabot man gud hiya hin more han aton, an sa pa niya, ini limit. So, that's why, ito yana, an aton focal ngay-an hini, akon provincial focal is Eugene Duran. And he is assisted by Miss Riasin, and then Mr. Rosalio Pumeda. And then, of course, kami nga tanan, an mga Negosyo Center Business Councilors all over the province, nagbulig gihapon. Una, an identification han aton mga beneficiaries nga na-qualify gud hira han criteria, and they have the documents. Kanina, nag-distribution dida ha Borongan, dida ha may GPR. I saw that may-ada gud talaga documents, may business permit, may kuan, business permit, DTI. So, para naman an mga negosyante, amon matatagan. Kasi kon di ka maparehistro, siyempre, it bulig ngadto gihapon hiton mga na, kuan ba, na-abide hiton, kumbaga, mga paying taxpayers gihapon. So, para amo ito nakit-an ko kanina, amo ngani nga may dako na-interview nga usa, nga nagpasalamat intawon hiya, dako na daw kuno nga bulig an mahatag ba. Pero diri ini hiya dole out. Ibabaligya nira. Kay business man gud. Unlike it DSWD, di ba? Iko-consume. Ini, imo-monitor gihapon, and they were made to prepare a business plan for that particular, ano, release ha ira. So, we were going to monitor kuan kay, ya, kumbaga, duro an ira kalipay kay baga nakuan gud kuno, baga nakabulig. Yana kuno nga mahal na papliton, and then, kanina ngani, I was able also to help one. Paano? Kasi intawon, small business are, they are, kulang pa hira hin, kumbaga, amo ngani kinahanglan guidean hira. Kasi, amo na, bangin ini, sira-sira. To address the issue on sira-sira store, amo ito an kanina. Nasiring ako, may-ada ka ba sweldo it imo, ikaw as the manager, waray kuno. So that has to be included in the, pira man it imo sweldo it im kalugaringon, parang nag-ano gihap ako, nag-interview, ngan han, try to, ano, to inject also na what is the proper way, kasi nagninegosyo, ibang nagninegosyo, labi na adi ha Agrayo nga lugar, bagan waray hira, kulang hit ira, ano, hit ira knowledge on business management. That's why an focus yana in akon mga Negosyo Center Business Counselor, talaga matutukan hira. So, yun ang about han LSP, NSB nga nahitabo dida pan Friday, hasta pa yana, and ha para dinhi ha bug-os nga Eastern Samar. DW Conversations. It's about people. It's about issues. It's about us. DW Conversations. Usa nga katungod, usa nga kinahanglanon. Pag-iristoryahi ta an kinahanglan pag-iristoryahan. DW Conversations. Hadto anay, damo an isda ha mga salog ug kadagatan. Malugsong ka la ha mga sapa, makakapanikop ka na hin mga orang. Makadto ka la ha mga kabakudlan, makakapanmurot ka na hin mga sihi, mga puruton, nga makakalibre hin panurasura han imo pamilya. Yana, waray na hini. Waray na panhin-abot hini an mga kabataan yana. Harayo na iton mga kaisdaan. Susot na. Talagsa na la iton mga puruton ha aton mga kabakudlan. Kay ano nga nasugad hini? An pangisda nga nagamit hin dinamita, o kundi man an pangisda nga nagamit hin mga hilo ug mga chemicals. Iton mga pesticides ha mga nga nalanay tikang ha mga uma ngadto han mga salog ug kadagatan. Asya ini ito nakakapuo han kinabuhi ha mga sapa, ha mga salog ug kadagatan. Mahibabalik pa ba an kinabuhi ha katubigan? Bangin pwede pa. Kon kita mag-uurusa hin pag-ataman han aton kalibungan. May-ada mga kabataan, mga batan-on, nga tinatab-angan na hiton kinabuhi. Damo ha ira iton may-ada nababarak-an o nahahadlokan. May-ada naman nadiri na ngani hin kabuhi tungod kay ha ira pag-abat o pagtan-aw, waray nakarawat o nahigugma ha ira. Usahay, ginbabasol pa ngani nira an ira mga kag-anak tungod hin damo nga mga problema nga natikang ngahaw han ira pamilya. Ha pagkatinuod, maupay iton kinabuhi. Waray mas mamaupay pa kay han kinabuhi. Kay kon mahiintindihan la, bisan pa ngani an mga problema, mga kabarak-an, mga ayat, o mga challenges, nakakabulig ini basi pakusgon an kasingkasing han kada tagsa o an kinabuhi. An batan-on nga nadiri o nga diri naagi hin kakurian, natitigurang nga maluya, malubay, waray kusog, ug diri nagigin malipayon. Sanglit ayaw igraot hin buot kon usahay naagi hin damo nga mga pagsubok han imo kinabuhi. Lugod, pagpasalamat nga buhi ka. Iton abortion, dako nga kasal-anan. Pagpatay ito hin tawo. May-ada mga tawo nga nagbubuhat hini tungod hin pagkaawod o kon di man tungod hin kakablasan. Kundi iton kaarawdan o kakablasan, guti la nga bahin kon ikatandi hin pagpatay hin tawo. Waray bisan ano nga rason nga makakapagaan han pagpatay hin tawo. Labi na kon ini nga tawo usa pa la nga baby nga aada hiton sulod hiton tiyan han iya nanay. Tinatawagan ko an mga kag-anak, katigurangan, ug mga health workers. Sagdoni ug tutdoi iton iyo mga anak nga diri magbuhat hin abortion. Igpapaambit ko ha iyo an ginsiring ni Pope Francis, kay ano nga magsimba ka kon an mga parupaningba ngatanan man magpakasasala? Agsob ta ini bation. Ha pagkatinuod, an pagsalin-urog han misa diri nangangahulugan nga waray niya kasal-anan o nga mamaupay hiya kay han iba. Lugod, nakarawat hiya nga nagkinahanglan hiya hin pagbag-o han iya kinabuhi ngan han kaluoy ug pasaylo han Dios nga nahimo nga tawo dida kan Cristo. Kon in usa nga tawo naabat nga diri nanginahanglan han kaluoy han Dios, ug iton iya kasiring nga diri hiya makasasala, mas mamaupay pa nga diri na la hiya sumingba. Nasimba kita tungod kay magpakasasala kita, ug nagkinahanglan kita kumarawat han pasaylo han Dios. Kinahanglan naton makiusa dida han buhat han pagtalwas ni Cristo dida han iya pasaylo. Diri naton pwede igwaray sapayan an aton kalibungan, an kalikasan, o an environment. Naabat na kita ngatanan hiton resulta hadton kawaray naton pagdibali han kalibungan. Iton aton kagugub-an, an kakahuyan, natikanipis, nadadarot na. Asya ini iton rason kon kay ano nga usa la ka gab-i nga uuran, nagbababaha na an aton mga salog. Nga bisan pa ngani an bungto, linalapwas. Iton waray natas nga pagpinanmilay han kakahuyan, asya an syahan nga kawsa hini nga pagbabaha. May-ada naton mga kabugtoan nga nagpapakabuhi, nabubuhi, pinaagi hin pagpinanmilay hini nga kakahuyan. Pero iton nagigin resulta hini, usahay kamatayon han aton iba nga mga kabugtoan kon naabot na an babaha. Kay kon ano an aton inuutang ha kalibungan, aton man ta babayaran. Usahay, kinabuhi pa ngani iton bayad. DW Conversations. It's about people. It's about issues. It's about us. DW Conversations. Usa nga katungod, usa nga kinahanglanon. Pag-iristoryahi ta an kinahanglan pag-iristoryahan. DW Conversations. And we're back on, sorry, ano, sorry, sorry. And we're back on VW Conversations. Congratulations ngada ha Eastern Samar State University, Borongan. Dara han napakahataas nga resulta dida han Social Workers Licensure Examination. Actually, nasa top performing schools iton ESSU Borongan. Number 2 yung ESSU Borongan, ha. Kuan ini, with, ito yung mga schools with 10 to 50 examinees and with at least 80 percent passing percentage. So, yung Eastern Samar State University, yung ano to, percentage nga pinasar is 97.30%, 36 of the 37 examinees in pinasar. So, congratulations ngada naman hiton, especially ngada naman han mga nag-take han licensure examination for social workers, and ngada han mga pinasar, congratulations sa iyo. The next challenge naman yana nga iyo aatubangon iton pagturoy hin trabaho. O, di ba? Sana hi ako't akon la wish, mga sugad ngani hini, no? Nakakahuman ka hin kurso, napasar ka hin licensure examination. Hi ako't akon la hini ginhihingyap nga iton trabaho da man, iton sinusudlan nga trabaho in, you know, subay han imo gin-adman, base han imo ginhag-iran ba, no? We hope nga ini hira magpapakatrabaho ini, and hopefully dinhi la da man, mas maupay kun aanhi la, you know, if there is an opportunity nga magtrabaho dinhi, di mas maupay. Harani ka la hiton imo pamilya, cost of living is not so high. Di ba? Hindi nga ba? Di ba? Or am I wrong? Hataas siguro ada iton cost of living. Mahal iton mga parapliton, pirmi nasiring dara iton inflation. Goods and services in mahal, kuryente, tubig, kun may-ada niyo tubig, no? Maupay na la hi kami kay, you know, inin, long, long time ago, nawaray na maituro an tubig tikang han BWD ngadto ha Campisao. So, an amon na la binuhat, kontra hin maghihinulat. You know, there was a time nga naghihinulat ka, ngada han ka alas 12 han gab-i kay asya la an pagtuturo han gripo. Nasa na, paro-paro na man didto hin pipira nga mga lugar ha Manila, nga niyan la tuturo an tubig hin halarom nga gab-i, sanglit an mga tawo piraw-piraw la kay nagtitinirok hin tubig, no? So, kuan, nakakasawa na rin. So, many years ago, I think most of us, didto naman ha Campisao, we decided to, you know, do things our way. Nagpaukad hin mga, ano ini, binutngan hin motor, kuan gad la ngani talaga kay mahal iton kuryente, iton motor, pero at least diri na man iton imo ginadakui nga problema, iton pagtagatubig. Anyway, nahingadto kita, nag-iiristorya la kita han cost of living. You know, mahal kasi yung utilities, no, services, goods, dinhi naman ha aton. But anyway, siring ko pa ngani, kun aanhi ka naman, aanhi ka tatrabaho, diri ka na magrerenentahon balay, no? Or bangin iton imo mga kag-anak, may-ada nira mga tuna, so pwede ka na dida maghimo hiton imo kalugaringon nga balay or masuy-ab ka dida hiton iyo balay. Anyway, balita, we hope nga iton aton nanmamasar, nanggragraduar, nakakaturoy hira hin trabaho subay han ira ineskwelahan para diri naman kamo kurian. No, sana diri iton nga, I mean, no, mga ano, namala ka abroad, bisan na la ano, ayaw da makita hit may-ada mga opportunity dinhi, kun hadanay maiha-iha la. And sometimes, or most of the time, haroy kay kinahanglan man naton ini in mga connections, di ba? Yun lang ang hirap. But, sige la, try and try and try. Pero hi ako damo na nak mga kakilala, ini nga mga karukabataan nga nanggraduar, pira ka tuig na, hinulat hin oportunidad nga makatrabaho, maregular, mapermanente, pero wala. So, magkakalakat na la, no? Either didto hiton darudagko nga mga syudad or gawas hiton nasod, kay kinahanglan man daman makapagpakabuhi para makabulig hiton pamilya. Anyway, part 2 hiton aton pakikipaghimangraw kan Ma'am Ruth Samonte is all about the Bahandi 2024, no? Bahandi is a, kuan ini, trade exhibit. Actually, yung Bahandi, may kuan na ini eh, nahi-register na ini nira. So, kuan na ini, this is already, kuan, trademark na ini, no? So, diri na ini pwede pagkuanon, diri na ini pwede pagsubdon pa, no? Nahimugso ini niyan han 1987, no? Kay kuan ini, para ini han mga micro, small, and medium entrepreneurs dinhi naman ha Region 8, no? And over the years, kinita nira an hinay-hinay nga pagtubo hini, no? So, again, for this year, Eastern Samar will be participating, no? I think may-ada hini 25 exhibitors from Eastern Samar nga maupod hiton grupo from Region 8, tanan hiton mga provinces dinhi ha Region 8 will be going to Manila, no? Do sa Mega Trade Hall 1, didto ini ha Mega Mall in Mandaluyong. They will be there from October 3 ngada naman hiton 7, no? So, damo ini nga mga, ano ini, gudti ay nga mga negosyante, tikang ha iba-iba nga mga bungto dinhi naman ha Eastern Samar who will again be going there, no? So, an iba hini, maupay kasi an ira experience, damo an ira sales, especially dida nakalabay nga tuig. So, I am very sure makuan ngahaw ini hira, mauruulpot ngadto. And this is one thing nga karuyag ko talaga ma-experience kumita didto because I remember, like, a few years back, nahingadto ak hin ha Mega Trade 1, pero an nakadto nga may-ada nira, parang, ano ini, trade fair in an Bicol region, no? So how I wish nga, ano, ini hingangadto ak hin one Bahandi, kaya la ngayon, diri ini pwede. You know why? Kasi nahidungan ini, dida naman hiton filing hiton certificates of candidacy, no? From October 1 kasi to 8 yung filing hiton mga COC. So, yan ang isa nga naton ginbabantayan, siring pa man hin kadamo, kadamo na hit mga napakiana ha. Hin-o iti tara, dida man kit maaram. Sasabuton na la ini, mga kasangkayan, dida hiton syahan nga semana hiton October. Anyway, balik kita ha DTI. This is part, no? An aton istorya with Ma'am Ruth, mahiunong naman hiton participation hiton Eastern Samar didto hiton Bahandi 2024. Maupay nga aga ha aton ngatanan. Labi na an aton mga Estehanon, ano, kasi may-ada na liwat dako nga aktibidades an DTI, Department of Trade and Industry, didto ha Manila. An tinatawag ini naton nga Bahandi Eastern Visayas Trade Fair. So, yana, magkakaada didto ha Manila hin trade fair, tikang hiton petsa 3 ngadto ha petsa 7 hit October. Didto ha Mega Mall Hall, Building B, SM Mega Mall, Mandaluyong City. So, ginaaghat namon an mga, aton mga Estehanon nga aadto ha Manila. Usa ngani, usahan gin-imbitar ngani naton, ano, kay para makabisita didto, mag-patronize. Kung ginhihidlaw na kamo han mga produkto dinhi ha Region 8, pasingadto kita, ano. So, an Eastern Samar, aw, an total nga booth nga aadto is 158. And then, 158, so 158 exhibitors. So, 158 exhibitors will be exhibiting their products all over the Region 8. So, an Eastern Samar, may-ada kita 25 nga exhibitors ha 14 nga booths. So, an sales target naton is 4 million. So, that is 10% han kabug-osan nga target, which is 40 million. So, an Leyte, may 43, so 14 million ha ira 43 nga exhibitors. An Southern Leyte, may-ada 3 million ha ira upat nga booth and seven exhibitors. Biliran, may-ada 3.5 million nga sales target ha siyam nga booth and 16 nga mga exhibitors, mga processors. And then, Samar, may 7 million nga sales ha ira 17 nga booth ngan hin 25 nga exhibitors. So, again, an Eastern Samar, 14 nga booths ha 25 nga exhibitors, may-ada kita sales target nga 4 million. And then, an Northern Samar, 21 nga booths nga 42 an exhibitors. So, may 8.5 million hira nga sales target. So, a total of 40 million sales target. So, nag-eenganyar kami han mga, we have already invited amon aton mga politicians, an aton mga residents of Region 8 residing in Manila. Kay adto hira man ta adto para i-patronize ini naton nga once in a year nga exhibit, Bahandi Regional Trade Fair, Eastern Visayas Regional Trade Fair. So, baga nagtikang ini 2012 pa, no? Tapos yana, ano na, pira na ini ka years. So, may-ada kita increase gihapon han aton mga sales and number of exhibitors. So, in fact, nadako gihapon an coverage, an aton mga exhibitors, nagkakaada hin. An aton, this is, kumbaga, a culmination ng mga interventions ng DTI. This is one of the marketing assistance ng DTI para mai-exhibit, makakuha hin mga, again, bulk orders an aton mga processors dinhi. So, ha Eastern Samar, an aton baga sinisiring nga baga produkto nga na-identify dito regional office nga new is the tarukog. Tarukog. So, and because this is also what I am promoting, because this is very Eastern Samar, and kita la it may-ada hini, actually. So, and then, and of course, an aton mga, an Islands Best again, and then may-ada kita mga coco-based products gihap na magdi-display hira didto ha Manila para makilala ngan damo gihapon an aton mga ARBs. May-ada kita vermicast gihapon nga magdi-display didto, an Gindalitan ARB Association. So, an bayong tikang ha, ano naton bayong? Dida Oras. So, kailangan naton ini mahipahagawas. Kay para diri la dinhi aton market, ngan an mga tablea, tablea chocolate spread, an kanan ha Bulusao coconut-based integrated products. Damo an kuan, adi hi Miss Cacao. Miss Cacao, and then han Borongan, an aton chocolate. So, may mga chocolate na gihap kita kay cacao producing naman an Eastern Samar. And, of course, an shellcraft, ada gihapon. An aton usa nga produkto nga usa liwat nga ipo-promote, an bag-o kuno is pudpod. An pudpod han Piging, tikang ha Sulat. So, hi Girlies Food Products aadto. So, amo la, dinhi la liwat ito. Waray ko pa nakita ha Region 8. So, mintras siring pa kita it nauuna industry leader, pa magkuan kita. Magpaniguro, paninguha nga maka-sales hin dako para mauna-una kita industry. ha industry. So, an GMIA liwat, an Guiuan Integrated Micro Enterprises Association, makadto gihapon with their chips, souvenir items, ngan shell craft. And then, an aton KICA, Kikagawa Agrarian Reform Cooperative, didi ha Salcedo, coconut flour naman. So, nagkakaada ini hin in exchange of kuan, products it aton mga exhibitors mismo. Example na ini nga coconut flour or banana flour, hinihimo nga cakes na han iba nga kuan. As a, parang bagay mas nutritious siya, ano. So, may-ada man kita mga shared service facility dinhi, amo na ini nga aada ha Kikagawa, so why not gamiton naton? May-ada gihapon kita an aton San Gabriel dinhi ha Borongan. Kasi nakita ko ha Facebook, naghihimo na hira in preparation for Bahandi. Ngan para kaya naton mag-supply. Labot la han aton, ay, ira ginsusuplayan dinhi nga foundation. Gibubuligan gihapon ini han LGU han Borongan. Ano? I San Gabriel Farmers Agrarian Reform Beneficiaries. So, damo ini hira, may mga coco wine, an Triple L, an aton banana chips gihapon nga nag-penetrate na ha mga Puregold, sinisiring nga namon nga institutional buyer. So, amo it aton vision hini. May vegan ARB, an seaweeds, noodles gihap, and then, an aton BB crackers, didi ha, ano, didi ha Can-avid. So, mga, amo ini mga product, hi Maria Del Handicraft, resin-based nga products. Nakita man naton ini ha Borongan, ano? So, amo ini it aton baga duduso, labot la hadi nga an Miwa gihap an ira turmeric powder. Ngan hin mga produkto han RM Food Products. May-ada bag-o, may-ada mga daan. So, Sumuno Food Products, tablea ngan chocolate. So, Eastern Samar is now a producer of chocolate. In fact, an aton chocolate was labeled as parang marasa. And when in one of the exhibition didto ha Manila, an Cacao Congress, our regional director natilawan ini, so aton ini igduduso gihapon, ano? So, yun ang mga, an Saint Michael People's Organization, virgin coco oil, dinhi ha. So, an aton coconut, may-ada na iba nga products. Diri na la copra. Kay sige man it reklamo nga waray na kuno iba nga produkto, amo la ini. But, asya ito, we are promoting all these products para ma-promote naton dinhi ha. But diri la dinhi ha Eastern Samar, gumawas gihapon. So, amo ini an aton oportunidad. So, ha mga Estehanon, ha mga Estehanon nga adto ha Manila, we are ready to accept your orders and then, or for you to visit also the Bahandi Eastern Visayas Trade Fair, yana nga October 3 to 7, 2024, didto ha SM Mega Mall. Salamat ngan maupay nga aga. Kapulok. All right, so, sorry. Amo adton, mga kasangkayan, an aton pakikig-istorya kan Ma'am Ruthelma Samonte, yung Provincial Director of the Department of Trade and Industry, no? Ay, bahin hiton papartisiparan hiton Eastern Samar nga Bahandi didto naman ha Mega Trade Hall 1, SM Mega Mall in Mandaluyong. So, for this year, with 25 exhibitors, iton sales target for Eastern Samar is 4 million sales ini, no? 4 million nga sales, or that is 10% hiton sales target for the, kumbaga, 10% of the regional sales target. Kasi yung parang may pinakadako nga target. And then dyan sa previous, ano, an may pinakadako nga sales, yung Leyte province. Kay hira naman iton may-ada pinakadamo nga mga exhibitors, no? So yung target natin for this year is 4 million nga sales, no? And kun iko-compare naton han last year, An target was 4.3 million pesos, no? Dinhi ha, an kanan Eastern Samar, no? Yung target naton han Eastern Samar was 4.3 million, tapos an ano ini, yeah. An aton target was 4.3 million, no? And pero yung total naton nga sales in inabot hin, like, 5.3 million, no? Kasi ano 'to, yung cash sales, yung book sales. So, ito yung mga orders, and then meron yan yung mga under negotiation. Kaya nga, asya man gud ini iton dako nga tuyo talaga nga ma-expose iton products ngadto hin mas dako nga merkado. Kasi, yaadto ini danay iton. Kasi, di ba, for instance, sa dinhi ha aton nga product from Guiuan, talagang nakasulod na hiya ngada naman hin darodako nga merkado, especially ngin, you know, nakuan na ini in mga dagko nga mga tindahan, no? Ini nga, for instance, may-ada grocery or a supermarket chain nga makuha na hiton imo product, di ba, giuupay, for as long as, sinisiring ni ma'am, before ka matangdo, especially kung mga book sales, you have to be sure nga makaka-deliver ka, no? Diri nga matangdo ka pero diri ka makaka-deliver. Kasi ito, kausap mo diyan, mga dagko nga mga negosyante. So this one, this is an opportunity para kitaon iton iyo mga produkto. Especially, kasi yung aton hini observation, pinakadako talaga pirmi yung sales diyan sa food, no? Food. Kasi iba-iba ini, may-ada hini, iba-iba hini iton mga ginbabaligya, no? Food, and then yung mga wearables, parang ganun, no? Food, wearables, and then, yeah, wearables and, sinasabi nilang wearables and home style, no? And food, yung food, malaki palagi yan. Magkaon talaga kita. Magkaon talaga iton mga Pilipino, no? Well, handicrafts also, no? Dagko ini iton, ano ini, damo ini iton nakuha. So, we hope nga suportahan ini hiton mga igka-CS tanan. But more than that, ako, iton akon hini ginhihingyap nga mapansin hiton diri Estehanon. Mapansin iton aton mga products hin mga tawo nga diri from Eastern Samar. That should be the ultimate goal, no? So, good luck ngada hiton aton mga exhibitors. I know, sige na iton iyo mga preparations yana para naman hiton iyo mga dadad-on, no? Para hiton iyo mga darad-on nga mga igdi-display didto ha Mandaluyong. And good luck talaga. Sana ma-exceed niyo iton sales target. Last year, linapos han target. Hopefully, yana malapos gihapon iton target. We will be getting updates, no? Kasi every day nag-a-update ini hira as to the sales. Nag-istorya na kita kan Ma'am Ruth nga pwede naman naton hiya tawagan. Right? So, anyway, thank you very much, mga kasangkayan, for being with us today on VW Conversations. A fine, very beautiful Tuesday morning. Until next time, God bless you. VW Conversations. It's about people. It's about issues. It's about us. VW Conversations. Usa nga katungod, usa nga kinahanglanon. Pag-iristoryahi ta an kinahanglan pag-iristoryahan. VW Conversations. the truth that truly sets us free, with the light that leads the blind to see. Voice of the word, voice for the good, voice of the whole, voice of the me, voice of the world TV. DWTV, an telebisyon nga may misyon. Voice of the